Mi. Ten ni lang sim hmel. Hnung tienga hai tlai la, hma tienga hai la. Aw, ka lawn hne ten. A hlan an hlan chu. Anni hmaṭhuoitu an hrat chun an hrat ru. Khum vat vat thil tlak. Ngari vong. Tu mai so mo. Te, khupa, khupa, khupa. Awle, ei hriet seng angin hi, Pi Sumlikim natna le harsatna, buoina tuok ta ngai lo dinga Lalpan a kuom tienga ṭhuoina leiin, vawisun khawtlang le kohran le sungkhat laina, khawsunga um le hmun dang danga hai hieng fe khawma, iengkhawm buoina harsatna um loin, YMA tieng khawm dan mawi tak mi hang cho pek a, lung a tam a, harsa a ti ti chu hi, amiruokchu Lalpan tlawmngaina lungril inneitirin le, tlangsuol theina accident thei laka inthawk khawmin Lalpan a hum a. In tieng program hawm tlung taka ei hang hmang zo thei leiin lawm le ropui ei tia. A hmasan hieng chen mi ṭhuoitu ei Pathienin ropuina chang raw se. Amen. Pathien thu thienghlim hang suklang ei tih. Thessalonika thawn khatna bung 4 chang 13 inthawka chang 17-na chen Pathien thu thienghlim tiem ei tih. Nisienlakhawm unauhai, midang beiseina hrim nei nawhai anga in lungngai nawna dingin, a in tahai chanchin in hriet naw kan nuom nawh. Isu a thia a tho nawk ei ring si chun, Isua in tahai chu Pathienin ama ruolin in ṭhuoi veng a tih. Hi Lalpa thuin in kuoma ka hril a nih. Eini Lalpa hung pha chena dama lo la um zinghai hin a in tahai chu lekhal naw tawp ei tih. Lalpa ngei chu khek ri le, vantirko chunghnung tak rawl le, Pathien tawtawrawt ri le, vana inthawkin a hung tum ding a ni si a. Chun Krista thi tahai chu tho hmasa an tih. Chu hnunga chun eini dama lo la um zinghai hi boruoka Lalpa tuok dingin annihai ruolin sum laihai khin lakin um ei tih. Chuongchun Lalpa kuoma kumkhuoin um ta ngei ei tih. Chuleiin chun hieng thuhai hin inthlamuon tuor ro. Lalpan a thu thienghlim ei renga chan a tharin mal mi sawm pek raw se. Hi lai hmun hi ei nu, ei pi, Pi Sumlikim a taksa pila siem, pila kir nawk ding Thuthlung Hluia inthawka Lalpa thu ei hmu angin, hi lai hmuna hin ei pi le pu dana inthawk le ei sakhuo dan renga inthawk khawmin hi lai hmuna hin ei hei inzal a nih ti ei hung hriet a. Chuleiin chun rawngbawlna hang nei sunzawm nghal ei ta. Ei pi, ei nu, ei unaunu Sumlikim, khawvel rinumna le natnahai tuok nawk ta ngai lo dingin, iengkim chunga thuneitu le iengkim thaw theitu Pa Pathien chun a kuom tieng thlarau chu lak rem ti tak leiin, hi lai hmuna hin pil chu pila, pilvut chu pilvuta, hnuoi sunga ei inzal tir a. Hi hmun theia tu hi Lalpan tho nawkna taksa ropui takin a kei tho ngei ding a nih ti hi ei thu thienghlima inthawkin ei hmu a nih. Chuong ang taka Lalpan hun a ruot peka ropui taka kei tho dingin kei Pathien siehlaw hin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka vui a nih. Ṭawngṭai ei tih. Lalpa kan Pathien, Mi lunginsiettu le mi hmangaitu, khawvel thina rama leng kan ni leiin kan ngai le kan la thlah hla hle khawm ni sien la, Pi Sumhlikim hi lai hmuna hin nangman Lalpa a hringnahai i lo lak tak leiin a taksa chu a pil chu pila, pilvut chu pilvuta dingin Lalpa kan hang inzal ta a. Hieng chen thina chung lo khawm ni sien la, i mi ṭhuoina leiin lawm kan ti, lawmthu kan hril che. Lalpa, mithi sungkuo a hmuna umhai le khuolrala umtuhai po po, an ṭul le an poimaw ang taka thlamuongna khawvel i pek thei lo khan thlamuon dingin ka ngen che. Lalpa, hmun ruok po po nangin mi hluosip pek ding chein kan ngen che a. Nangma ropuina ding chau ni raw se. Lungngai le beidawng, thlamuongna mani a nei thei lo hai, thlamuongna khawvel i pek thei lo ei nei theina dinga Naupa Isu Krista ngeiin ro lo va mi petu Pa Pathien kuoma chun ropuina dam, chawimawina dam tharin khumtirin um sien la. Naupa Krista thisena an thlansa kohranhai hin hi hnuoia hin ei taksa thi thei hi pila siem pila lo kir nawk ta inla khawm, Lalpan hun a ruot ta, ama ngei khawm a kei tho ding a nih ti hi hre a, an thlansa kohranhai ngei khawm hin chungtieng thlira ei um theina dingin Pa Pathien mi hmangaina, Naupa Isu Krista mi lunginsietna le Thlarau Thienghlim pawlna le thlamuongna ropui tak chu tuhin a kohranhai lai thar takin hung tlung raw se. Amen. Amen.